Ranai. Lapangan golf. Ha, pun lah Selayang. Santai, santai, santai. Baru pandai. Pandai. Ah. Urang Muaro asa jadi supir pambalap tu. Ini tambah apa tu? Tambah apa tu? Main apa? Hah? Main apa ya? Main apa ya? Bara salai tu, bara. Salai lah. Berapa satu tu, pas salai lah. Hah? Bara tambah lagi, salai lah. Jadi, nak, oh, aku baru. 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 Kawan je, kawan je. Kawan. Kawan aja lu, oi, jangan kacau. Nanti aja, kawan. Kawan, kawan. Nanti ada kawan ni. Kawan. Apa, Jang? Ada udah, ada tu, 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 oh. Hah? Yang saya tu, tak? Itu iyo. Itu yang suan. Iya. Lepas yang itu. Kadang batu apa banyak deh. Hah? Kadang batu apa banyak. Sebelah tu. Ya. Ngacak. Kadang batu kan? Lagi. Yang baru tu. Tutup, kadang baru lah. Beda sawah tu nah, kalau kata lagi, sawah. Wah. Beda sawah tu, sawah tu nah. Beda. Tambah, tambah kandang. Oh, iyo. Tabaliak dah maco. Oh. Iyo. Jadi, sabar. Sabar. Galak lah, seh. Pak, kama, Pak? Combo ko yo. Ha. Yo, lah. Ndak je. Anjiang, eh, tu anu, ndak je, eh. Lah lamo ni. Ha? Lah lamo. Yo. Lah lamo deh tu deh. Yo, jadi dia mabuk. Sasuai lah. Tahu mau ni. Buka lah ya. Lah buka. Buka. Buka kembang ada deh. Ni, ni. Buka kembangnya. Iyo, anjiang takah itu babau yo, buru. Inyo makin baru-baru. Anak seloro. Nomor 6. Bapak, latihan apa? Oh, betul. Aku sayang ka urang rumah, namo ko. Kain saruang bawa ya. Rumah. Tahu deh, antek. Hidung merah tu, merah tu. Dari ma baliak? Dari kabun karak. Kabun karak? Iyo. Nak lalu situ tadi, deh. Anjing tidak pakai. Nak lalu di palak tu. Supaya jangan kena flu. Ah, ni ya. Ah, ni ya anjingnya ya. Tanang dulu, jangan. Apo alam itu? Tu, bentar, bentar, bentar. Ya. Kencang tu. Kencang tu.